Дорооболорун. Хара муоста оҥоро сылдьабыт. Утеплениета бара турар. Оттон бу тууту таһыйдааны диир эбит буоллахха бу степлер строительный Greenworks уманан буоллаа бу изоспаны, сетканы игин степлер диибит. Оннук. Хайыыра харара буолуо иин диэбиттэр этэ. Олох харбат. Скобата бүттэ. Обычная скоба барар. Стандарт. Так, бу туох короче. Балкабыт уон анныттан туохтанар полностью хаптаһыннанар. Онтон балаана от грызунов сетка тэлгэнэр. Онтон буоллаҕына ветрозащита изоспан тэлгэнэр, А изоспан. По периметру барыта маннык туохтанар, скотчтанар. Бу маннык скоһунан. Ымыл проф жестко астар. Бу маннык барыта. Каждый туох барыта скотчтанар. Хабыннык. Барыта. Оттон буоллаҕына түөрт слой утеплитель, биэстэ. Утеплительбит базалит, любой минеральная плита бассар. Утепляйдатлаан бараммыт уонна бу туохтар диибит. Ото бу балкабытыгар үрдэтии хаабыппыппын кэҥэрдэх түөрт хос буоллун диэн биэстиинэн хүрбэ сантиметр буолар бу. Биэнэ балкабыт уонагастах. Так, ол кэннэ буоллаҕына аны тугунан ыспаннанар. Влагозащита. Пароизоляция, то есть. Влагозащита буолла. Туох бу маннык Ырыс изоспан. Бу эмиэ бассар. Изоспаннары буоллаҕына какой стороной диир буоллаххытына аларааҥҥы изоспан гладкой стороной бөттүөр буолар. К утеплителю шероховатая аллара өттүөр буолар. Онтон буолла бу ырыа изоспан эмиэ маннык буолар. Гладкой стороной туда к утеплителю. Үөһээ өттүтүгэр буолар шероховатая буолар. Бу эмиэ маннык барыта скотчтанар. Ол каждый туох барыта маннык хос по периметру барыта скотчтанар, бу стыктар эмиэ барыта скотчтаналлар. Эмиэ ымыл проф. Степелэр дыргытыгар эмиэ холобура тэһээстэххитинэ алгыс хайытаастаххытына эбээс барытын скотчтуоххутун наада ол. Башы туох буолта. Кимниэнтэй көрүс тыыны ырта. Бу хостор бүттүлэр. Бу зала хаалла. Онно онно бии кыракый хос хаалла. Чэ, бүттэ онно. Туга сиэх баара. Бу дүнэн муоста хаайылта. Муоста хаайарбытын эмиэ көрдөрүөм видео устаммын. Бардырааска таҥаска таһыйдым. Үллээн бүтэн мааммын устан быраҕаайым мааскабын эмиэ. Чэ, ити курдук. Опилка кутуллуохтаах Чэ, покаларын. Муоста хаайа сылдьабыт. Бу муостабытын биһи хаайарбытыгар бу хайыттаран бараммыт туохтуубут. Тоҕо диэтэргин бу үчүгэйдик ыбыстын диэн иһинньигэс мас үчүгэй истигэн буолар бу. Таттарарга игин, кэтити таттарарга игин иккитэһэн маһы таттардыбат. Ол иһин бу иһинньигэс гына маннык хайыттаран бараммыт ойоҕосторуттан эрийтэлээн ыһыахтыыбыт. Онно буолла щит курдук оҥоробут хайыыбыт, ону онтуйбут үөһээтин били тэҥниибит ба. Барыта биир уровень буоларын курдук, көнө буоларын курдук. Оччоҕуна биһиги манна шлифовка да наадата буолар. Вот, онно бу ойоҕосторорум диин плинтус буолар. Уонна ол заалаата хаппын. Хайыттарбыт же иккилии гына бу бу же бу холобура биир хаптаһын буолар. Ортотунан тыырдараҕын уонна бу паарата же бэйэ-бэйэтигэр түбэһиэн наада. Бу мас бу маһы кытта буоллаҕына уже били атын мас бу уже. Аны үчүгэйдик ыстыбат буолар. Бу хайыттарыллыбыт же бэйэтин пааратын булан эриэххэ наада буолар. Оннук гынабыт Хайыттаран бараммыт хаалыыбыт пааратын пааратыгар уонна киллэрэн ойоҕоһуттан эриттиибит. Билигин бу заалаҕа таххабыт. Онно прихожка уонна тонна биир санузел. Оннон он мосто бүтэр, плинтустанар онно. Бүттээди. Дьэ ити курдук. Киэҥ халлааҥҥа тэлэһийэ көтөр.